بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къахетамча АллахӀа вай вӀашагӀкхетар, вай вӀашагӀбӀаргагур Дала беркате долда вай. Моаршал да шуга, мехка эфире «Дина лерхӀамаш» яха передача. Тахан передача АллахӀа къахетамца цхьан даькъе хургья вай. ХӀана аьлча, бусалба наха хьадайта хаттараш сов дукха хилар бахьан долаш. Дала аьнна дале, тхоай хаттарга хьежжа шун хаттараш белгалдаккха хьожаргда тхо. Тахан вай студе вайцига хьоашалгӀа венав ва, ГӀазикоа вахаш вола Албаков ТӀахӀир. Салам Ӏалайкум, ТӀахӀир. Аьлар салам. ТӀахӀир, укхаза хьавалла Дала маьлах долда хьа, Ахьа бе никъ Дала беркате болба хьа. ТӀахӀир, вайга ер хаттар чӀоагӀа ухийта, кегийча наха массанахьа ухийта хаттар, ширк яхари, керастал яхари фуд яхаш ухийта хаттар чӀоагӀа. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ширкал яхар, керастал яхар хӀара бусалба саг дийнахьа-бийсан лоравала везаш, саг дийнахьа-бийсан юхакхета везаш дола доккхий къиношта юкъера къа да, доккхий къа яхар фу яхилга да, валлахӀи, Дала гешт дергдоацаш дола къиношта юкъера къа да. ХӀана аьлча, цул тӀехьагӀа Дала Къуръан чу йоах, керастал дувцача метташка: أستعيذ بالله، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Дала лорадолда вай. Дунен чухь динех вайха саг, дин хийца саг, бусалба дин чу хьачу а ваьнна, цул тӀехьагӀа дин хийца саг, е валлахӀи иман ца долаш керастал чу ваьха саг, шаккхе чу воацаш. Валлалца иштта хинна вале, кхы юха иман ца долаш. Цар наьха хьа мел даь долаш дола дика хӀама дӀадаьд йоах Дала, лоархӀаш хургдац. Дунен чу лоархӀаш хургдац, ахарта ден чу лоархӀаш хургдац. Уж нах даим жожагӀате бохкаргбола нах ба. Дала лорадолда вай. Даим дӀахадаргйоацаш йола жожагӀате я царна. Цудухьа хӀара бусалба саг дийнахьа-бийсан, Ӏуйре-сайна керасталах лоралуш хила веза. Керастал Ӏаламнаха хьабелгалдаьд кхаь даькъе хилар. Кхаь даькъе яхар фу яхилга да? Дог тийша керастали, метто хьадеш дола керастали, маьженаш хьадеш дола керасталашта юкъера керастал оал цох. Цудухьа диъ мазхӀаб ӀобоагӀаш мел болаш бола Ӏаламнах, фикъхӀа жай Ӏамал яздеш болча Ӏаламнаха, фикъхӀа жай хьисапе хьадис жайнаш яздеш болча Ӏаламнаха бабаш даьд шоай жайнашкахь, باب في الردة аьннад цар. Наха довзийта керастал яхар фу яхилга да белгалдеш. Имам ШафиӀийчун мазхӀаба Ӏамал боагӀача Ӏаламнаха жайнаш даьд, царех цхьа жай да Фатхьул-МуӀин яхаш, Зайнуддин Малибари яхаш, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамийчун мутаӀаллим волаш, ИӀанатут-ТӀалибин аьнна, цун хьашият да Сайд ал-Бакрийчо. Цу чу цар Ӏодийцача къамаьлах лоацца чаккхе яьй цар. Из лоацца Ӏобелгалдаьд вай наха, из керастал яхар фу яхилга да. Эггара хьалхагӀа керастал яхар дегашта долаш дола керастал аьларий вай. Цу чу доагӀа вай الشك في الله. Даьллахь, ва хьогӀ Даьла, вац хьогӀ Даьла аьнна саг шек валар, Дала лорадолда вай. أو في رسالة رسوله, Даьллахь, цу Дала вайта элча вий хьогӀ из элча, или вац хьогӀ из элча, шийгара дагадехадар хьогӀ цунна, дӀа вагӀаш дегача шек ваьлча, из кафир ва, Дала лорадолда вай. أو في شيء من القرآن, Къуръанах цхьан хӀамах Даьла къамаьл да хьогӀ ер, дац хьогӀ аьнна шек ваьлча, أو في اليوم الآخر, къематденах из шек вале, أو في وجود الجنة والنار, ялсмале, жожагӀатенах шек вале, Даьллахь, е Ӏесача сага къа хургдац, дика хӀама даьча сага маьл хургбац яхачох из шек вале, цу саго керастал ду. ХӀана? Из уммата барт тайна иштта долаш латта хӀамашта юкъера хӀамаш да. Жабраил малайко пайхамарга дӀа а хаьтта, пайхамаро хьабелгалдаь, асхьабий деррига уммата барт тайна, уж хадда дог тийша дезаш хилар, царех цхьан хӀамагахьа шек вале, Дала лорадолда вай. ТӀаккха цо керастал ду. Кхы: أو اعتقاد فقد صفة من صفاته تعالى, АллахӀа куцашта юкъера цхьа куц дац яхаш саг шек вале, керастал ва из. Масала, АллахӀ низ кхоачаш вац цхьан хӀаман тӀа. Или цхьа зӀамига дакъа тӀа низ кхоачаш бац цунна, или цхьа хӀама хац цунна, или цхьа хӀама хезац цунна, или цхьа хӀама гац цунна. И АллахӀа ца луш хьахиннад из. Или царех цхьа хӀама юкъе да кхычун АллахӀаца. МоллагӀа волаш вола пайхамарашта юкъера пайхамар, малейкашта юкъера малейк, Ӏаламнаха юкъера Ӏалам саг, гӀазота венна наха юкъера шахӀид, Даьла овлияшта юкъера Даьла вели, укх куцагахь АллахӀаца юкъе ва-кх яхаш. Дала ший низагӀа цхьа дакъа да а даь, цхьа дакъа денна, цхьа процент денна, 0,1% денна, из та хьанехк деш, пайхамара велле, малейка яхий Ӏа ях, из тийша вий хьо дег чу хьо, цох шек вий хьо, кераста саг ва хьо, Дала лорадолда вай. ХӀана? Даьла низ да хьабалар яхар, Даьла шиъ ва яха маӀанаш тӀа кхыча доагӀа. Цхьан Даьла велле из аьнна дац, цхьан пайхамара из аьнна дац, цхьан малейко из аьнна дац, цхьан Ӏалам саго из аьнна дац. Иштта Даьла куцаш тӀа цхьа куц даккхар. Иштта да АллахӀа бокъо йоацаш дола куцаш тӀа куц дар. Масала, кхоллама из АллахӀ тара веш дола куцаш тӀа куц ду-кх вай. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала «ليس كمثله شيء», АллахӀ кхоллама тара вац. Масала, цхьа саг тийша ва из АллахӀ лакхе вагӀа аьнна. ВорхӀ сигален лакхе ва АллахӀ, оагӀув йолаш ва из АллахӀ аьнна тийша ва-кх из. Керастал ду цу саго. ХӀана? «ليس كمثله شيء» яха аят дохаду цо. «قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد» яхаш дола аят дохаду цо. АллахӀ цаӀ вара белгалдоаккхаш долаш дола аяташ тӀа аят да из. Иштта да АллахӀа цхьа моттиг ший. Цхьа моттиг Ӏарша тӀа действительно дӀанийсса а венна, цу Ӏарша тӀа саца-саца Ӏо а хайна, ший оагӀув е моттиг из йолаш ва яхаш волаш вола саго дог тийшагӀа цо керастал ду. Иштта керастал ду Даьла боккъонца кулг долаш ва, боккъонца батт йолаш ва, из батти кулги маьже я яхаш, цу тайпара тийша волча саго керастал ду. Амма бакъда Къуръан чу аяташ доагӀа, пайхамарагара хьадисаш доагӀа, гучахь долаш дола маӀан вай буквально маӀан даьккхача, действительно Даьла оагӀув йолаш ва, действительно моттиг йолаш ва, действительно кулг батт йолаш ва. Уммата барт тайнаб, салафаш, халафаш яхаш болаш бола уммата, асхьабаши, табиӀинаши, царна тӀехьа боагӀачари, цу тахан заман чу Ӏокхача цӀа мел боагӀаш бола ахӀлу сунна вал джамаӀа болаш болча наьха, эггара керте бараш царна юкъера дӀахо хьужаренаш белгалъяьгӀачул тӀехьагӀа Абу Хьасан АшӀаречун хьужаре, Матуридечун хьужаре, ТӀахьавечун хьужаре, уж кхо имам керте волаш, ахӀлу сунна вал джамаӀат болча имамашта юкъера эггара керте волаш вола кхо имам ва уж. Цар массане барт тайна да. Гучахь цо хьалуш дола буквально дола маӀан цун ца хилар. ОагӀув е моттиг е маьже из ца хилар. Маьже из ца хилар барт тайнаб цар. А фу дергда вай, мишта дешаргда вай уж аяташ Ӏа, мишта объяснять дергда вай уж наха, аьнна мара башха баьнна бац уж. Салафаш йоах, салафаш яхараш бий вай? Асхьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш, пайхамара белгалдаьккха йолаш йола кхо поколени из: «خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم». Эггара дикагӀбараш са асхьабаш, тӀаккха царна тӀехьа боагӀа табиӀинаш, тӀаккха царна тӀехьа боагӀа атбаӀу табиӀинаш. Царна юкъера 90% болча Ӏаламнаха йоах: «أمروها كما جاءت». АллахӀа хьааьннача тайпара Ӏодешаргда вай. ГӀазкхий меттала, гӀалгӀай меттала, английски меттала таржама а дергдац. Ер да укхун лайна яхаш дола маӀан дӀатӀахьоргдац, тафсир тохаргдац, укхо фу йоах АллахӀа мара хац, гучахь хьалуш дола маӀан доацача бакъдаьнна аргда вай. ШоллагӀа болчар йоах, шоллагӀа болчар яхар халафаш оал вай царех, салафашта юкъера цхьа тоаба биъ цхьанаш баррига халафаш яр мича йоах, цхьабола халафаш акхар аьннар аргда ма йоахарий. Цудухьа цар йоах, е гучахь хьадоагӀа маӀан доацарг хадда дий да. Къуръан чу, хьадиса кхы а маӀанаш ӀотӀахьоргда вай. Масала, кулг яхар, Къуръан чу Дала къудрат, къувва, ниӀма, мулк, ал-ӀатӀаъ, ал-минна, ал-бухл, ас-сахаъ яха цу маӀанашка леладаьд. Фу Даьла низ болаш ва, чӀоагӀа ва, ер Даьла доалахь да, Даьла камаьрша ва, Даьла хӀама хьалуш ва яхаш цу маӀанашка леладаьд. Цу ӀойоагӀаш йола сиякъ оал цох, сиякъул ая, сиякъул хьадис оал, речи ӀойоагӀаш йола, цунга хьежжа ергда вай из йоах цар. Масала, Ибн Ӏаббас яхаш пайхамара асхьаб волаш цо кхеваь саг ва-кх. МуджахӀид цун мутаӀалим ва. ӀатӀаъ табиӀинех саг ва. Къатада, Даххьак имамаш ба-кх уж ахӀлу сунна вал джамаӀа. Цул тӀехьа царна тӀехьа боагӀаш болаш ба Хьафиз ТӀабари, Ибн Касир, имам Сабуни, имам Шавкани, имам Алуси, имам Рази, цу массане муфассираш. Тафсир тӀа яхад, масала, укх аята тӀа хьалха: «يد الله فوق، قالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا، بل يداه مبسوطتان، يرزق من يشاء بغير حساب» аят да. Суратул Маида чу доагӀаш дола аят да из. Цун маӀан да: жугташа аьлар, йоах Дала, Даьла цӀармат ва, хьал цу метташка ядун яхар кулг ала ма дезарий вай цунна, кулг ца хилар уммата барт ма хайнадарий, цу метташка ядун яхар бухл маӀанга да йоах. Ибн Ӏаббасо, МуджахӀидо, Къатадато, Даххьако, Ибн ӀатӀао, тӀехьа мел боагӀа муфассиринаш. Даьла цӀармат ва аьлар цар, оал вай тӀаккха дӀа. Даьла кулг юхакхийтта, дӀадехка да, хӀама хьалуш дац алац вай. Киная да из, Ӏарбий меттала, гӀалгӀай меттала иштта алац вай цох. Даьла цӀармат ва. «غلت أيديهم», Дала цӀарматло тохийла царна, йоах Дала, дуӀаан да из, иншаъ да из. «ولعنوا», Дала наӀалт алда царна. Хургда царна из яхар да из. «بل», бакъда, из Даьла цӀармат вац. «يداه مبسوطتان», шортта хӀама хьалуш камаьрша ва. سخي كثير العطاء, аьннад цох Ибн Ӏаббаса, МуджахӀида, цар Ӏобоахачар. Хьажал, цу метташка ши кулг алац вай цох тӀаккха. Иштта цу ӀойоагӀаш йола темага хьежжа маӀан дергда вай, йоах. جمهور الخلف وقليل من السلف, оал вай царех. Цу цхьастал аяташта моттиг яр из. ТӀаккха цу юкъера мазхӀабах никъ лаьцачарех ва Ибн Дакъикъ ал-Ӏид яхаш вола имам, Даьла раьза хилва цунна, Ибн Дакъикъ ал-Ӏид яхаш волча имамо йоах: дӀа хаьдда сага таравеш долаш дола батти, кулги, бӀарги, насти, пӀелги, цу дукхачарна-м хаьдда кхыча маӀан ӀотӀадахьар декхар да, йоах. А вожаш да, йоах, вожаш гучахьа дола маӀан дац. Масала, استوى على العرش яхар, Ӏарша тӀа ва яхар, масала, аьлча, из гучахьа дола маӀан дац, лайнар АллахӀ да аьнна дутт вай, йоах, масала. Иштта из дийкъачарех ба. Иштта из декъа декхар да аьнна белгалдаьчарех ва таханара Ӏаламнаха юкъера Юсуф ал-Къардави. Тахан воккха Ӏалам саг волаш, мунсиф болча Ӏаламнаха юкъе Ӏалам саг волаш, да, Ихван Муслимин яхаш, из хьизб хьаяь волаш ва, муассис волаш ва, Хьасан ал-Банна яхаш мутаӀаллим волаш, Азхаре боккха болча Ӏаламнаха юкъе дийша Ӏалам саг волаш ва, цо «Аль-Фусул фил Ӏакъида» яхаш жай даьд, цу чу геттара моттиг иштта я цо. Е кулги батт яхачарна юкъера, е халафаш даьха маӀанаш дахар декхар да, йоах цо, тахан наха къаьстта. ТӀаккха цудухьа хӀана йоах цар из? Дера, йоах, Ӏа гучахьа дола маӀан ду аьле, керастал дар Ӏа, ширкал дар Ӏа, Даьлах новкъост техар Ӏа, Даьла вийкхар Ӏа. АллахӀа хӀаманга хьашт ве аьлар Ӏа, АллахӀ кхоллама тара ве аьлар Ӏа, Дала лорадолда. Иштта керастала юкъе чудоагӀа تحليل ما هو حرام. Хатта уммата барт тайна хьарам хӀама хьаьнал да Ӏа оале, хьаьнал дар хьарам да Ӏа оале. Ну, цу чу вода цхьа уммат барзкъа даьнна долаш да хӀамаш. Масала, кхалсага кулг кхийдаш ламаз доах, ламаз кара доацаш ламаз дар хьарам хилар уммата барт тайнаб. Но укхаза ламаз дайхадий хьа? Дайхад, йоах ШафиӀийчо, хьарам да хьона ламаз дар. Хьа дайхадац, йоах Абу Хьанифа, хьарам дац хьона ламаз дар. Цу мо дар дац уммата барт тайна. Ну, хатта ламаз кара даьннача хана ламаз дар хьарам да хьона, дац хьарам, мегаргда аьлар керастал да, масала. ШоллагӀдар да: السجود لصنم أو شمس أو مخلوق آخر. Дера АллахӀа сенна сужуд де йиш я укхунна аьнна, малха, бетта, пена, сага, жӀарга, каша, барзкъа дац, царна сужуде вахар. А цунна сий деш, лерхӀам беш сужуде вахар хьарам да. Бегашта сужуде вахар хьарам да, йоах Ибн Хьаджара. Из футтар веш сужуде вахар хьарам да, йоах Ибн Хьаджара. ХӀана? Тхьовра Ӏибадата тарлуш доландаь. КхоалагӀчарех да, тахан геттара вайцига даьржа доакъашта юкъера дакъа да, кхы: قوله للمسلم يا كافر، يا عديم الدين. Бусалба сагага кафир алар. Бусалба сагага мушрик алар. Хадда бусалба динагахь дийна ширк дац яхаш долча хаттарах ширк да из хаттар алар. Тахан хӀара баге мел ялар дийша вар а, дийша воацар а, ширк, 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 ширк мара, валлахӀи, ширк шийна фу яхар да ховш воаццашехь дошхаш вагӀаш дийша саг хул, валлахӀи, цо фу йоах ца ховшехь, цо аьнначунна Ӏаттадеш дувцаш дешанза вар хул. Нах лорабала безача оагӀонашта юкъера оагӀув я шоана, керастал даьр. Иштта из оагӀонашта юкъера оагӀонаш я. Цу чу долхаш да, вале да Ӏаламнаха котта вай аьлча, шарӀанга дӀатӀахьоргда вай аьлча, цу шарӀан-м кхы хьалуш хӀама дацар, цар-м Дала хьакхалла хӀама хацар аьлча, керастал да йоах Ӏаламнаха. Имам ШафиӀий мазхӀаба Ӏаламнаха барт бе Ӏооттадаь оагӀонашта юкъера оагӀув я из. Иштта да, цхьа дийша саг вац, цхьа Ӏалам саг вац нийса алар. ХӀара Ӏалам саг сий доацаш ва алар. ХӀана? Пайхамар чу воаллаш. Пайхамар эггара воккха вола Ӏалам саг ва. Цудухьа иштта да Ӏалам сага хьакхий батт, тара я цун батт алар. وقوله لصالح وجهه كالخنزير. Дикача сагага дий хьона цун батт хьакхийчун тара я алар, керастал да. Цудухьа иштта уж доакъаш дерригаш дувца-м ха яц, тахан хаттар дац. Цу хӀамашта юкъера тхьовра къаьстта аз белгалдаьха йолча хӀамашта юкъера хӀамах саг лоравала веза, къаьстта наха керастал деш дола доакъашта юкъера доакъаш да из. Из да из лаьца ширк яхар. Цох оал ширк яхар. Дала лорадолда вай цу керастал дарах а, дегаца а, меттаца а белхар. Иштта керастал дара чудоагӀаш да Къуръан дий, цхьа лерхӀам ца беш дӀакхоссар. Къуръан аят тӀаяздаь долаш да каьхат дӀакхоссар. АллахӀ аьнна тӀаяздаь долаш да каьхат дӀакхоссар. ЛерхӀам ца беш наькъа тӀа из моттиг яр иштта. Цох бусалба нах лорабала беза шоана чӀоагӀа. Иштта да аьнна Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо лаьрхӀа хьажай даьд укхунах. Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо дешацеи, дег дог тешарцеи, ма Ӏамалцеи хьадеш дола керастал белгалдеш, «الإعلام بقواطع الإسلام» аьнна жай даьд, сийлашкахьа, Ӏарбашкахьа, массанахьа печать деш, тахан дохка жай да из, масса болча Ӏаламнаха мукӀарло даь, еррига оагӀув чулаьцай цу чу Ӏаламнаха башха баьнна долаш дола хаттари, керастал хилара Ӏаламнаха барт тайна хаттари. ХӀара дийша саго жай эца, жай деша дезар. Цу чу цо белгалдаьд, иштта да хаьдда хьадоагӀа суннатах кхардар. Куц а даь доаладаьд цо, масала, маьрша дӀаяхар суннат да йоах цо. Сагага Ӏа маьрша дӀаяха оале, яхац аз оале, хьарам хӀама дац цо, кхы а дац цо. Но амма бакъда, цӀаьхалца хаттар оттаде хьажал, маьрша дӀаяхар Даьла Элчан суннат да хьона. ДӀаяхача суннат дале а яхац, аз-м аларца керастал дар цо. ХӀана? Даьла Элчан суннатах кхардар из. Цудухьа пайхамара суннат да аьнна саца, ер пайхамара суннат да хьона саго але, дӀадаккхал хьай ма алалахь. Дергдац аз суннат дале ма алалахь, керастал даккхача вода хьо тӀаккха. Йоах Ӏаламнаха, цу хӀамах лоралуш веза хьона саг. Дала товфикъ лолда вайна цу хӀамах. Амин, амин. ТӀаккха ер яс ван чӀоагӀа хоза белгалдаьккхар аз. ТӀаккха белгалдаьккхар къа ширкале керастале доккха да къа долга. ХӀанз наха хоатт тӀаккха саг дӀавеллачул тӀехьагӀа каша гу бохаш мотт нисдой. Из ширкал дий яхаш хет наха. Тхьовра ма аьларий вай, керастал дегаца хул, керастал меттаца дешашца хул, керастал хьаеш йола Ӏамалашта юкъера Ӏамал хул. Дегаца керасталашта юкъера керастал дар вай АллахӀа юкъе цхьаькха цхьа хӀама да-кх алар. Цудухьа из каша воаллаш вола пайхамар хулийла из. Даьла велийшта юкъера воккха вели хулийла из, шахӀид хулийла из, Ӏалам саг хулийла из, пайхамара асхьабех саг хулийла из. Дера цунна-м Ӏибадат де йиш я АллахӀа санна, АллахӀа зӀамига юкъ ва из-м аьнна, хьо зӀамига дег чу уйла чуйоагӀаш вале, валлахӀи, хьо цу каша юхе ца воде, кафир ма вий хьо. Ва. Цудухьа Даьлах укхунна АллахӀа санна сужуд де йиш я аьнна, Ӏа сужуд дой, кафир вий хьо. Ва. Иштта чу дехьар вай. КхоалагӀа цун каша ер дика саг ва, ер Даьла лай ва, пайхамар ва ер, асхьаб ва ер, шахӀид ва ер, Ӏалам саг ва ер, Даьла вели ва ер, укхунна зерате гӀоргва со аьнна, зерате вахар суннат да, маьл болаш да. Цига дуӀа дар, цунга гешт дар дехар, цига Даьла хьоахавар маьл болаш да, маьл болаш да. А цун каша гонахьа тӀаваф дар, го бахар, мишта, ер дика саг ва, укхун гонахьа аз го баьхача Дала сона маьл лургба яхаш го бахар, диъ мазхӀабах ӀобоагӀаш бола 90% Ӏаламнаха хьарам да йоах. ХӀана? Къа ду Ӏа, керастал дац, хьарам хӀама дар Ӏа, къа дар Ӏа. ХӀана? Элчано КаӀбата мара тӀаваф де йиш яц йоах. КаӀбат Даьла ва яхаш Ӏа цунна го боахе-м керастал ма даьдий Ӏа, но КаӀбат Даьла цӀа, Даьла цӀа яхар фу аьлча да, АллахӀа Ӏибадат деш дола цӀа да, укхунна го баха йоах сога Дала яхаш боах Ӏа, хьа укхунна ма баха йоах хьога Дала го. Вот из хаттар да из. Хьарам хӀама даьд Ӏа. Амма бакъда имам Ахьмада мазхӀабах къовл доагӀа, цар дукха болча Ӏаламнаха раджихь даьд из къовл, хьарам дац из, карахӀат да из аьннад цар. ШоллагӀчар ворхӀ го баьккхача мара тӀаваф хилац, кхаь гонах тӀаваф алац, шин гонах тӀаваф алац, цхьан гонах тӀаваф алац аьнна, иштта Ӏаламнаха дийцад из хаттар, амма бакъда раджихь, керте долаш дола хӀама, из хьарам да, хьарам да. Из хӀама даьча сага къа хул. Дида, тӀаккха Даьла раьза хилва, баркал. ТӀаккха дӀахо вайга хьадайта хаттар да, хӀанз саг венначул тӀехьагӀа, саг венна ван дӀавелла, цун тӀера наха Къуръан деш дешац? Деш. Е цун тӀера сагӀа лу. ХӀанз цхьа наха хьахетар да, из Ӏа цун тӀера Къуръан дешача, сагӀа делча, венначунга дӀакхоачаш маьл яхаш хет Ӏа. Эггара хьалха латтача хаттарашта юкъера хаттар ма дий вай, саг венна дӀаваьнначул тӀехьагӀа бусалба наха дика хӀама хьа а даь, цунна хургда-кх аьнна нигат даь, из дика хӀама хьадича, маьл дӀакхоач цунна, маьл дӀакхачац цунна яхаш дола хаттар да вай эггара хьалха. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала: «وأن ليس للإنسان إلا ما سعى», йоах, саго ше хьадаь хӀама мара доалахьа дац. Яла из аят доказательство дий хьогӀ, кхычар хьадаь хӀама цунна пайда хулаш ца хилара или дац хьогӀ, аьнна оттадаьд цхьаболчар. ШоллагӀа: «إذا مات ابن آدم انقطع عمله، انقطع عمله إلا من ثلاث». Саг валаре, цун Ӏамал соц. Цун хьаеш йола Ӏамал соц, йоах пайхамара, кхоъ мел йоацар. Кхоъ малагӀа я? صدقة جارية. Наха пайда эцаш ер дийна волча хана укхо хьадаь латташ дола хӀама. Маьждиг дар, хьужаре яр, свет чуйилар, газ чуйилар, хий чудалар, никъ тоабар. МаллагӀа наха пайда хьаэца болаш дола хӀама далар. Беш сагӀа, хурмай беш сагӀа хиннялар, Ӏажий беш сагӀа хиннялар, иштта из хӀама. МаллагӀа наха Ӏийна латта болаш бола хӀама йоагӀар, наха га йоагӀар, из да-кх из. Из наха пайда мел эцача хана маьл хьатӀадоагӀа. Дийна вале а, венна вале а. Кхы? أو ولد صالح يدعو له. Укхо вита дезалхо, цо ламаз деш, цо марха кхаьбача. ВаллахӀи, хьо дагавийха веце, хьа списка тӀа маьл ӀотӀаязбу Дала, хьа тептара тӀа маьл язбу, хӀана, хьо бахьан долаш дин чу вена ва ер. Из ши хаттар ма доагӀий, доагӀа. Далла дӀакхоач хьо, кхачац хьо, аьнна башха баьб из. Вот ераш далилаш дац цу балха, йоах уммато. ХӀана дац ераш? Де дац. Уммата барт тайнаб саго сагӀа далар сагӀа дӀакхоачаш хилара. Пайхамара тӀавена цхьа саг: «Я РасулаллахӀ, са нана-нанна аьнна доагӀа, да веннав аьнна доагӀа, аз сагӀа далар дӀакхача мегаргдий?» Мегаргда. ШоллагӀа, хьажол дича хьажол тӀера доалаш хилараи, дуӀа дича дуӀа дӀакхоачаш хилараи, дакъа ламаз дича цох пайда хулаш хилараи, истигъфар оал вай, гешт дар дехаш, гешт дар дӀакхоачаш хилараи уммата барт тайнаб. Дайло? ТӀаккха е аят далил хилац хьа, е хьадис далил хилац хьа. Укхо фу йоах? Саго ше хьадаьр мара, Ӏа даьр аз доалахьа дац, аз даьр Ӏа доалахьа дац яхар да из, но вай дахьа пайда хургбац яхар дац. А укхо-м хьа Ӏамал соц йоах. Кхычун Ӏамалах хьона пайда хургбий, хургбеций яха вопрос дац. ХӀа? Аз даже ераш далилаш дац, тӀаккха далилаш кхоллар харцахьа хул. ТӀаккха фу оал цох? الاحتجاج في غير محجته оал цох. Е хьадис, аят Ӏа далил доаладой, иштта ма йоахий Дала Ӏа оале, из доказательство йоацача моттиге кхувл Ӏа, харцахьа кхувл Ӏа из далил. Хьона дин ца довзача белгалонашта юкъера белгало хул из тӀаккха. ТӀаккха цу Ӏаламнаха жай даьд, цар жай даьчарна юкъера цаӀ ва имам ШафиӀий мазхӀабах волаш Хьафизу Сахави, Ӏаламсаг мел волча сага хов, Хьафизу Сахави, мел воккха Ӏаламсаг ва, цун дарж мел доккха дарж да, цо жай даьд «قرة العين بالمسرة الحاصلة بثواب الميت والوالدين», аьнна жай даьд цо, дийнашка наьха хьаяь йолча Ӏамала даьна-нанна а кхычунна дӀакхоачаш хилара, укхаза белгалдаьд сагӀа кхоачаш хилара а, хьажол кхоачаш хилар а, марха кхоачаш хилар а, дуӀа кхоачаш хилар а, истигъфар кхоачаш хилар а, Къуръан кхоачаш хилар а, кхыметтел ламаз кхоачаш хилар а тӀехьа. Кхычунна тӀера, и каша юхе дешаш хилар а, цӀагӀа дешаш хилар а, маьл дӀакхайкабар суннат хилар, маьл ца кхайкабеш кхайкаш кхоачаш хилар а, Ӏаламнаха башха баьннар хьоахадаьд укхо, башха ца баьннар хьоахадаьд укхо. А ер Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланича мутаӀалим волаш, хьадис Ӏилмага имам волаш, ахӀлу сунна вал джамаӀат болчар имам волаш, имам ШафиӀий мазхӀаба воккха факъихӀ волаш имам ва ер. Укх жайнга хьежача кхоачам ба сага шоллагӀа, Ибн Къаййим ал-Джавзи яхаш волча саго жай даьд, Ахьмад мазхӀабах ва из, «Ар-Рухь» яхаш жай даьд цо. Цу чу белгалдаьд цо укхо мел яхаш долаш дола хӀама, далилаш хьакхоллаш. Ибн Таймия яхачун воккха мутаӀалим волаш, воккха Ӏаламсаг хиннав из. ХӀанз укхо хаьттача хаттара, из Къуръан дешара укхо яхар лоацца белгалдоаккхаргда вай наха. Укхо хьайоах: «فأما القراءة», Къуръан дешар да йоах, веннача сага. «فهي كما قال شيخنا حافظ ابن حجر العسقلاني», цо аьннача тайпара, «مسألة مشهورة», гӀордаьнна латтача хаттарашта юкъера хаттар да из. «وقد كتب فيها كراسة», Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланичо из маьл дӀакхоачаш хилара цу хьисапе яздаь цхьа жай да хьона йоах укхо. Кхы, тӀаккха йоах укхо: «والحاصل منها», лоацца аьлча цох хьахулаш йола итог, чакхле, «أن أكثر المتقدمين من العلماء على عدم الوصول، وأكثر المتأخرين منهم على الوصول، وأن المختار الوقف عن الجزم بشيء مع استحباب عمله والإكثار منه». Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис аьлар йоах укхо, лоацца аьлча чакхле фу я цох. Хьалха дӀабахача Ӏаламнаха дукхагӀчар дӀакхачац йоахар, кӀезигагӀчар кхоач йоахар. ТӀехьа тӀабоагӀачар дукхагӀчар кхоач йоахар, кӀезигагӀчар кхачац йоахар. ДикагӀдар ма йоах укхо, кхоаче кхачац яхаш долаш дола жоп да хьона, жоп ца луш, из Ӏамал хьаяр да йоах. Веннача сага тӀера Къуръан дешаш, каша юхе Къуръан шортта Ӏамал хьаю Ӏа, ну, кхоаче кхачац яхаш жоп хоадам бац Ӏа. ХӀана хаьдда ховргдац вайна из. Ну, Ӏамал хьаяр мустахьаб, суннат да хьона аьлар цо, йоах укхо. ТӀаккха имам, «وممن اشتهر عنه عدم وصولها مالك والشافعي», йоах укхо. Делахь, дийнача саго Къуръан дешаш веннача сагага дӀакхачац яхаш дола жопаш дий, Малика цӀерагӀа гӀордаьнна да, ШафиӀий цӀерагӀа гӀордаьнна да. Имам Мавардичо Ал-Хьави, Ал-Хьави ал-Кабир яхаш доккха жай да ШафиӀий мазхӀабага. Имам Маварди дӀа Нававийчул а, РафиӀийчул, цар ГӀазалийчул хьалха хинна болаш бола боккха бола имамашта юкъера имам ва, цо жай даьд «Ал-Хьави фи фуруӀ аш-ШафиӀийя» аьнна. Хьави ал-Кабир оал цох. ТӀаккха укхо йоах: «رأيت من أوصى بالقراءة عند قبره وهو عندنا حسن». Са каша юхе Къуръан деша аьнна васкеташ даь нах ба, вай мазхӀабагахь суннат да хьона, маьл болаш да хьона из васкет даре, цига дешаре, тӀаккха йоах укхо. ХӀана? «والرحمة تنزل عند ختم القرآن». Даьла къахетам ӀотӀабелха Къуръан чакхдоалача метте. «ونختار لمن حضر دفنه أن يقرأ سورة يس ويدعو له ويترحم عليه». Саг дӀаволлача метте юхе нийсвеннача сага суннат да йоах оаха ШафиӀий мазхӀабо, Ясин цу юхе деша а дийша, цул тӀехьа цу сага дуӀа даре, цунна Къуръан дешаре, йоах укхо. Халлал яхаш имам ва вай мазхӀабагахь, цо ЖамиӀ яхаш жай даьд, цу чу йоах цо, имам ЗаӀфаранечо йоахар аьнна, ЗаӀфаранечо йоах: «سألت الشافعي», цунга хаьттар йоах аз, رحمه الله, «عن القراءة عند القبر». Каша юхе Къуръан дешарах фу йоах Ӏа? Мег, мегац. «قال لا بأس به», мегаргда, аьлар цо. Имам ШафиӀийчо «لا بأس به» аьлча, дийшад аьнна хӀама дац, мегаргда яха маӀанашта юкъера маӀан дола. ТӀаккха йоах Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланичо йоах: «وهذا نص غريب عن الشافعي», цун машхӀур долаш дола хьадоагӀа насс кхачац аьнна ма дарий, а ер насс кхоач аьнна да-кх, мел деша йоах цо. «الزعفراني من رواة القديم» ва. ЗаӀфарани яр малув? Имам ШафиӀийчун ученик ва из. Мисре хьавалалехь, Ӏиракъе волаш хана къадим мазхӀаб оалаш хинначарна юкъера, «وإذا لم يرد في الجديد ما يخالف منصوص القديم فهو معمول به». Амма бакъда, жадидагахьа из кхачац аьнна цунна духьал дена доацаш хӀама дале, хӀама деций, из каша юхе Къуръан ма деша аьнна хӀама дац. Значит, хӀо къадимагахьа цу дийца жоп, ШафиӀийчун жоп хул, тӀаккха цунца Ӏамал ю вай. «ولكن لا يجزم من ذلك أن يكون الشافعي قائلا بوصول ثواب قراءة على الميت، بل هو محمول على تحصيل بركة الميت بقراءة القرآن», йоах цо. Амма бакъда, ШафиӀийчо из Къуръан маьл дӀакхоач аьлар аьнна хьоадац вай из, йоах. но каша юхе деша яхачун хьо да, хӀана аьлча беркат цунна хьакхоачашдаь, йоах укхо. ТӀаккха йоах укхо, амма бакъда, йоах цо: والذي يحصل به بركة المكان الذي يقرأ فيه وتعم تلك البركة سكان مكة, цига беркат хьа а хул, массанахьа дӀа а кхоач. Цун ослу пайхамара каша тӀа ши саьрг Ӏотбалар дар. Цул хьалхагӀа имам ХаттӀабечо дийцад хьона из къамаьл, имам Ардабилечо дийцад хьона из къамаьл. Цудухьа йоах цо, имам ШафиӀийчо Умма чу белгалдаьд хьона: وأحب لي لو قرأ عند القبر ودعا للميت. Амма бакъда, сона аз де ях, каша юхе Къуръан дийша маьл дӀакхайкабеш суннат да ях аз. Имам РафиӀийчои Нававийчои суннат да аьннад хьона из. Ибн Тамим яхаш волча имамо Ахьмад мазхӀабагахь Ахьмада йоах, из суннат да, зикари, дуӀи, истигъфар санна, аьннад цо. Ибн Ӏумара, Даьла раьза хилва, Ӏабдуллахь бин Ӏумара: أنه أوصى إذا دفن أن يقرأ عليه بفاتحة البقرة وخاتمتها. Ибн Ӏумара даь васкет да: со валаре, Суратул-Бакъарата хьалхара аяташ, тӀехьара аяташ дешалаш сона каша юхе, аьнна, цо даь васкет да. Имам Ахьмад хьалхагӀа ма деша яхаш хиннав, из насс хьахезача имам Ахьмад юха а ваьлар хьона аьнна, хьадиса сахьихь долаш къамаьл да хьона имам Ахьмад мазхӀабах, «Аль-ФуруӀ ли Ибн Муфлихь» яхаш имам Ахьмад мазхӀабах жай да, цу чу хьабелгалдаьд хьона из имам Ахьмада цӀерагӀа. Цудухьа вай мазхӀабагахь ражихь долаш латташ долаш дола жоп, кхы долаш дола жоп малагӀдар да, из дийнаш саго ер да: المختار أنه يصل إلى الميت ثواب كل عبادة تفعل عنه. Мухьиббу ТӀабарийчои, Такъийддин Субукийчои, Хьафизу Сахавийчои, Хьафизу СуютӀийчои яь чаккхале яр е, моллагӀа саго хьадаь долаш дола Ӏибадат да, йоах цо, из Ӏибадат да, Къуръан дешар дале, Даьла хьоахавар дале, дуӀа дар дале, сагӀа далар дале, хьажол далар дале, марха кхабар дале, кхыметтел ламаз дар дале, парз Ӏибадат дале, суннат Ӏибадат дале, маьл цунга дӀа ма кхоач, яхаш долаш дола жоп ШафиӀий мазхӀаб ӀобоагӀачар тожагӀа даь жопашта юкъера жоп да. А Ӏамал цунца хьаяр суннат да массане йоах. ДӀакхоач, дӀакхачац яхаш шийга мара башха баьнна бац шоаш. Но из болх хьабар суннат да йоах хьона цар, дӀакхачац яхачар. Цудухьа нах, Даьллахь, саг венначул тӀехьагӀа каша юхе Къуръан дешаш, дуӀа деш, Даьла хьоахавеш нах латташ бӀаргабайча, цецбоал цхьабола кегий нах, новшество ма дий ер, бидӀат ма дий ер, йоах цо, дера дац. Даьла Элчан уммато Ӏамал еш хьадоагӀа суннат да, уж башха балар-м дӀакхоач, дӀакхачац аьнна мара дац, цу юхе-м Ӏамал хьаяр суннат да, кхачац яхачар тӀехьа дар суннат да из, йоах, кхыметтел. ТӀаккха нах башха бала беза оагӀонашта юкъера оагӀув яц шоана из. Каша юхе саг дӀавеллачул тӀехьагӀа, Ӏамр ибн Ӏаса даь васкет да-кх: со венначул тӀехьагӀа са каша юхе сабар делаш, инкал йиъийна, тулъяь, доакъош даь, уж доакъош дӀадиккхал боараме ха яккхалаш, барт хатта даьхка малейкаш дӀадаххалца шоана юхе тем хилар деза сона. Цу хана цига дуӀа дар, цига истигъфар алар. ХӀана? Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг дӀавелла воаллаш аьннад-кх: «استغفروا لأخيكم واسألوا الله التثبيت فإنه الآن يسأل». ХӀа, шоай вешийна гешт дар дехалаш. Ер жопан кӀал соцаве яхаш дий хьона, дуӀа делаш, барт хатта болабеннаб шоана. Цу метташка Къуръан дешар а, цу метташка ла илахӀа иллаллахӀ яхар а, цу метташка салот дахар а, дуӀа дар а, цу метташка тхьовра хьадир-кх го бахар аьнна. Цу го бахара чудоагӀаш дац, масала, цхьацца тӀарикъатах бохкаш болча наха зикар ду, ла илахӀа иллаллахӀ яхе, яхе, кхувсалуш, удаш, торсуш, тӀоара тохаш, дӀабовдаш, хьабовдаш зикар ду, из мегаш да. Из тхьовра дийца тӀавафа юкъе чудоагӀаш дац. Из хьанна чудода? Зикар мег, зикар мегац яхачоа чудода. Кхы каша гонахьа цхьаболчар яхача тайпара, устазо де аьннад, Илисхан-Хьажо аьннад, де йоах тхога, кхо баккха аьннад яхаш дувц, из аьнна дац цо. Из цун цӀерагӀа хьадоагӀаш хӀама дац. Ӏа фикъхӀа долча, Ӏилмага долча, де мегарца, де мегарца хьатар оагӀонашта юкъера оагӀув я из. ТӀахӀир, Даьла раьза хилва, хоза белгалдаьккхар, ТӀахӀир, саг венначул тӀехьагӀа Къуръан деша мегади, сагӀа далари. ТӀахӀир, хӀанз нийслу дийна саг вий, цу дийна саго шийна тӀера кхывола сага Къуръан дешийт. ТӀаккха кхывола саго цу дийна сага Къуръан дийша, маьл дӀакхайкабича, дина оагӀорахьа мишта деш хет? Тхьовра дийца цхьатара да из, дийна сага, венна сага цхьатара да из. Цхьатара да из? Масала, аз хьона дуӀа дар доакъошта юкъера даккхал хьа, аз маьл кхайкабар яхар. Аз хьона Къуръан дийша, веза воккха хинна вола Даьла, аз дийшача Къуръана маьл са вешийна хьанехк дале, аз аьнначул тӀехьагӀа дуӀа да из. Вот из маьл дӀакхайкабар яхар дуӀа дар яхар да. Гида ТӀахӀир, Даьла раьза хилва, дӀахо хьадайта хатар, ТӀахӀир. ХӀанз тхьовра белгалдаьккхар Даьла хьоахавечарна. ТӀаккха цхьабола кегийча наха Даьла хьоахавечарна тӀоара тохар дий, Ӏибадат дий яхаш хет ара. Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами яхаш волча имамо Фатавал Кубраш белгалдаьд из, имам Баджуричо Хьашиятул Баджуричо белгалдаьд из. ТӀоара деттар ший Ӏибадат дац, е ший хьарам дола хӀамашта юкъера хӀама дац, васила оал цох, малагӀча метте детта из. ТӀаккха кхалнахаца ха хулаш латтача хана тӀоара деттар хьарам да, просто Ӏохайна вагӀача хана тӀоара деттар мегаш да. Амма бакъда имам Баджуричо кхаь метте тӀоара деттар маьл болаш да. Мисал йоалаяьй, марха дохадар кхы а доккха къа да. ГӀаьле уза цо долхадаь дале, моллагӀа тайпа цо из марха долхадаь дале, каффарат дӀаелча марха тӀера доалаш дац, из марха юха хьатӀакхаба деза цо. Из-м кхаба дезацар яхаш нигат хилар-м керастала юххе латташ хӀама ма дий. Дала декхар даь хӀама, парз даь хӀама дац, хьарам даь хӀама хьанал да яхаш санна ма хулий из. Из чӀоагӀа кхераме да. Цу саго тоба де деза, цу саг юхавала веза. Массайтта эзар каффарат цо енна яле, массайтта эзар миллиард цо дӀаденна дале, цхьа марха тӀера-м даргдац. Могаш вола дӀакхаьча. Из цхьаккха оагӀорахьа харцахьа да. Мегаргдола хӀамашта юкъера хӀама дац, саго тоба де деза, дехке вала веза, ший диса марха хьатӀакхаба деза, ший ца кхоабаш дӀаихтача шерашта-м каффарат яла еза цо. Ца кхоабаш дӀаихтача шерашта каффарат яла еза цо. Дала цунна а массанена товфикъ лолда дикача хӀамагахьа совбала, динах кхета, дина тӀа дӀабаха. Даьла раьза хилва, баркал, ТӀахӀир, из передача лаха чакхъялар. ТӀахӀир, укхаза хьавара, хьехам бара, наха хаттарашта жоп даларах, хьона Даьла раьза хилва, ТӀахӀир, баркал. Хьабе никъ Дала ший беркате болба хьа. Аз вай хьежагӀашта белгалдоаккхаргда, вай студе телефон номер я: 893 447 78 88. Цу телефона хьа а тоха, йоазонца ший хаттар хьа а дайта, вай низ ма кхоачча хаттарга жоп ле хьожаргда тхо. Къахетамча АллахӀа барт цхьа болба вай, дикача хӀаман тӀа Дала иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.